ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ንኹሉ ሚድያ ፈቲሽና ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎም ዝበልናዮም ዜናታት ናባኹም ከነቕርቦም ኢና ኣብዚ እዋን እዚ ዋላ እኳ ዶናልድ ትራምፕ ናብ ምርጫ ናይ ኣሜሪካ ብድሕሪ ምዕዋቱ ጩራ ናይ ሰላምን ርግኣትን ንፋስ ናይ ሰላም ከተንፍስ ተጀመረ ንሱ ብስልጣን ከይመፀ ክፈጥርዎ ዝፍትኑ ዘለዉ ነገር ግን ብሓቂ ኣሰካፍና ኮነ እዩ ዝመፅእ ዘሎ ልዕሊ ኩሉ ድማ መራሕቲ ኤውሮጳ ዝኸድዎ ዘለዉ እንድዒ ናበይ ገጾም እዮም ዝጎዩ ዘለዉ ዳርጋ ብኩሉ መንገዲ ጉዳይ ናይ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ዓብ ኩናት ንክጅምር ዘሎ ተኽእሎ እናለዓለ እዩ ዝመፅእ ዘሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ብኩሉ መዳይ ንሪኦ ኢና ኣብዚ ጉዳይ እዚ ዳርጋ ንራሻ መመሊሶም ኣበይ ደፍእዋ ከም ዘለዎ ክንርኢ ክንፍትን ኢና ሓደገኛነት ናይዚ ጉዳይ እዚ ድማ ብኩሉ መኣዝን ክንሪኦ ኢና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ሳብ መወዳእታ ምሳይ ዝፅንሑ መጀመርያ ኣብዘን ዝሓለፋ እዋናት ዘጋጠመ ፍሉይ መጥቃዕትታት ምንርአ ሓደ ወታደር ናይ ዩኬ ድማ ኣበይ ተማሪኹ ኣሎ ክንርኢ ኢና ብዓብዩ እቲ ኩነታት ናበይ ገፂ ይኸይድ ከም ዘሎ ክንርኢ ኢና Killer drones as we speak, striking Ukraine's capital of Kyiv at this hour. The mayor of Kyiv says Iranian-made drones used by Russia are swarming the city from all directions. And that situation right now is quickly escalating. A top NATO military official tonight warning companies across the U.S. and Europe that they need to prepare for a, quote, wartime scenario. And Reuters tonight is reporting that the German government is now expanding a list of bunkers that can be used as emergency shelters. The German government, Germany, talking about emergency bomb shelters. They have plans, they say, to convert basements, underground ስንታን ሰመ ዘለና ኩናት ኣብ ኤውሮጳ ኣዝዩ ሓደገኛ እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ሓደገኛ እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ኣብ ዩክሬን ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ናይ ድሮናት ገለገሊኦም ድማ እቲ ድሮናት እውን ብኣርቲፊሻል ኢንቴሊጀንስ ፓወር ዝኾነ እንታይ ማለት እዩ ኖርማል ቦምብ ዘይኮነስ ኢንቴሊጀንስ ዘለዎ ቦምባታት እቲ ድሮናት እውን ኢንቴሊጀንስ ይውሰኸሉ ከም ዘለዎን ዝኻ እንታይ እዩ ዕላማታቱ ሳክት መፅዩ ምትኳስ ጥራይ ዘይኮነስ ብፍሉይ ከለልየሉ ዝኽእል ብሓቂ እቲ ኩናት ካልእ ማእዝናት እናቐየረ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ራሻ ድማ እቲ ዓውደ ኩናት እቲ ዎርፌር ብዙሕ ነገር ይምህራ ስለ ዘሎ መሊሳ ድማ ናብቲ ወታደራዊ ዓቕምናታ ኢንቨስት ስለ ትገብር ዘላ ብርቱዕ ዝኾነ ሚሳይላትን ድሮናትን እናማዕበለት እያ ትመፅእ ዘላ ነዚ ከምዚ ካውንተር ክገብርዎ ከምዘይክእሉ ይርድኦም ኣሎ እቲ ኩነታት ድማ ናብ ካልእ ማእዝን ክኸይድ ይኽእል ምናልባት ኣብ ኤውሮጳ ናይ ንኩናት ከድሕን ዝኽእል ባንከርስ ወይ እውን ድፍዓት ከምኡ ድማ መሕቢ ንሰራዊቶም ዝኸውን ኣብ ምስራሕ ተኣዚዙ ከም ዘሎ ክንፍትን ኢና እዚ ኸ ካብ ዜሮ ዝተበገሰ ከም ዘይኮነ እዚ ንበኩም ዘለና ሓበሬታ ኣገዳስነት ዘለዎ ሓበሬታ ስለ ዝኾነ እዩ መጀመርያ ምናልባት እዚ ናይ ሜን ሚድያ ሲኤንኤን ገለመለ ነገራት ከጋነኑ ይኽእሉ እዮም ስለንብል ምሉእ ብምሉእ ክንኣምኖም ኣይንኽእል ኢና ተመሊስና እስካብዚ ብትክክል እዚ ዝበሃል ዘሎ ክውንነት ኣለዎ ድየብሉን ኣብዚያ ንስማ Colonel McGregor, welcome here, my dear friend. I have a lot of questions for you about Ukraine, about Israel, about the incoming Trump administration, but I'm going to start where I thought I would end. How close are we to is the United States to a hot war, whether you want to call it a regional war, World War III, nuclear exchange? So, Colonel McGregor, daily hatolo, majameria, እዚ ዘለና መድረኽ ዘለና እዋን ናብ ኩናት ዓለም ድዩ ወይ እውን ናብ ኒውክለራዊ ኩናት ድዩ ክንደምንታይ ቀሪብና ኣለና ብናትካ ትዕዝብቲ ክንደምንታይ ተቀራሪብና ኣለና ኢልካ ትዛረብ ይብሎ ኣሎ ስለዚ ሓደ ኣብ ሚድያ ዓብይ ተሰማዓነት ዘለዎ ነዚ ኩናት ብፍላይ ናይ ዩክሬን ጥራይ ዘይኮነስ ብሓፈሻ ነቲ ዓንዳር ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ክሳዕ ክንደይ ሓደገኛ ምዃኑ ብሰፊሑ ዝዛረብ ሰብ እዩ ገለገለ ሰባት ድማ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምምፃእ ነዚ ኩነታት እዚ ክቕይሮ ዶ ይኽእል ይኸውን ናበይ ኮን ይወስዶ ይኸውን ዝብል ተስፋ ኣለና እስማዓዮም ድሕሪኡ ብዛዕባ ክዛረብ እዩ Unfortunately, I think we are closer than we have been in many decades. And where do you see that breaking out, and how do you see it coming about? Well, we're getting disturbing reports, both from NATO and other sources, suggesting that NATO now, as a collective body, wants to authorize the use of more deep strike weapons, Tomahawk missiles, and so forth. There is some rumbling in Washington about discussions behind the scenes about giving the Ukrainians, whatever that means right now, I prefer to say the Zelensky regime, access to tactical nuclear weapons, which seems incredible to me. I can't imagine it. But I think more important than any of those statements right now is what's happening on the ground in eastern Ukraine with the Russian armed forces. Mr. Shoigu, the former Minister of Defense, referred to as General. እንታይ ዝብል ዘሎ በዝር ዝበለ መራሕቲ ኤውሮጳ ከም ድማ ኣብ ዋሽንግተን ዘሎ ኤሊት መራሕቲ ንዩክሬን ብመንገዲ ኔቶ ገይሮም ፍሉይ ኣፅዋራት ክብዋውን ይዝረብ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ካብቲ ይቦሞ ዘለዉ ዝበርትዐ ካልእ ኣዘራርባ ሰራዊት ናይ ራሽያ እናበርትዐ ይመፅእ ስለ ዘሎ ዩክሬን
ክትረኽማሽ ትኽእል እያ እቲ ምርኽባሽ ድማ ነቲ ኔቶ ዝበሃል ነቲ ኣሜሪካ ነቲ ኢሊት ኣይተዋሕጠሉን ዘሎ ስለዚ ዋላ ንዶናልድ ትራምፕ ጥሒሶም ድዮም ዋላ ንዶናልድ ትራምፕ ኣሽኪዖም ድዮም ዝኾነ ገይሮም ገለ ነገር ክገብሩ ክፍትኑ ምዃኖም ዘርኢ ምልክታት ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ድሕሪ ምርጫ ናቱ ብዛዕባ እዛ ርእሲ እዚ ጠቕላላ ይተዛረበን ኣሎ እዚ እውን ንባዕሉ ሓደ ስትራቴጂ ክኸውን ይኽእል እዩ እንታይ ዘይዛረብ ዘሎ ጉዳይ ገድስ እቶም ዝመርፆም ዘሎ ግን 100% እቲ ዶናልድ ትራምፕ ዝብሎ ዝነበረ ከተግብሩ ይኽእሉ እዮም ኢልካ ክትዛረቦም ሰባት ኣይኮኑን ምክንያቱ እቲ ብድሕሪ መጋረጃ ዘሎ ሓይሊ ክቋፀሮም ዝኽእል ዓይነት ሰባት ምዃኑ ዘርኢ ምልክታት ስለ ዝረአ ዘሎ ምናልባት ኣሜሪካ ትኸዶ ዘላ ናበይ ገፃ ክትውስን ትኽእል ወይ እውን ኤሮፓን ኔቶን እንታይ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ እንታይ ክውስኑ ከም ዝኽእሉ ካብ ኣፎም ዘይኮነ ካብ ተግባሮም ኢኻ ክትመሃር ዘለካ ካብ ተግባሮም ክንብል ከለና ድማ እንታይ እዩ መጀመርያ እንታይ ይገብሩ ኣለዉ ብዝስምዑ Foreign Office is investigating reports that a former soldier fighting for Ukraine has been captured by Russian forces in the Kursk region. A video is circulating online which shows a man dressed in military uniform. Our correspondent Simon Jones reports. In that video, እዚ ንሪኦ ዘለና ሰብ ወታደር ናይ ዩኬ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ምስ ዩክሬን ኮይኑ ክዋጋእ ኣብ ራሽያ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ዝተማረኸ ሰብ እዩ ኮይኑ ዘሎ በይኑ ድዩ ኣትዩ ዘሎ ብፍቓድ ናይ መንግስቲ ድዩ ኣትዩ ነይሩ ብግሉ ድዩ ኣትዩ ነይሩ ብዙሕ ኣዛራቢ ዘረባ እዩ ኮይኑ ዘሎ ብዙሓት መርሰነሪስ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ሰራዊታ ሰዲዳ 10,000 ሰዲዶም ገለ ናበሉ ለይትን መዓልትን ክግዕሩ ቀኒዮም ራሽያ ግን ፅቡቅ ጌራ እያ ትፈልጥ ብዙሕ ብገንዘብ ዝበፀ ካብ በዓል ኮሎምቢያ ካብ በዓል ኤኳዶር ካብ ላቲን ኣሜሪካ ካብ ኤሮፓ ካብ ኣሜሪካ ብዙሕ ሰብ ኣብ ጎኒ ዩክሬን ተሰሊፉ ይዋጋ ከም ዘሎ ይፈልጥ እዮም እዚ ጥራይ ዘይኮነ ግን ኣካላት ሰራዊት ናይ ዩኬ ዝነበረ ኮይኑ እዚ ሰብ እዚ ኣብቲ ቦታ ተተማሪኹ ኣሎ ብፍቓድ ናይ መንግስቲ ድዩ ኣትዩ ቦለንቱ ድዩ ኣትዩ ኦፍኮርስ ሳቶም ብፍቓዱ ይኸይዱ ገለገለ ክብሉ ክእሉ እዮም ግን ነገራት ብዙሕ ምስትውዓል ከድልዮም እዩ ምክንያቱ ነቲ ዝግበር ዘሎ ኣፅዋራት ብፍላይ ኣብዚ ቀረባ ዝውሃብ ዘሎ ኣፅዋራት ዩክሬን ባዕላ ክትኩሶ ከም ዘይትኽእል ብተደጋጋሚ ዝንገር ስለዚ ሰራዊት ናይ ዩኬ ይኹን ናይ ካልኦት ሰራዊት ኣትዮም ከም ዘሎ ኣብቲ ቦታ ናይ ኣሜሪካ እውን ቴክኒሽያንስ ኣሰልጥንቲ ዶ ተባሂሎም ዝተፈላለየ ሓይልታት ኣትዮም ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ብኻልእ ዘራርባ እቲ ምእታው ናይ ካልኦት ሰራዊት ቀስ በቀስ ከመይ ገይሮም ከታታትዎ ከም ዝኽእሉ ዘተንበ ኩነታት ወይ እውን ኣዛራባ ርእሲ ኮይኑ ነይሩ እዚ ኩነታት identifies himself as James Scott Rees-Anderson. He says he's 22 years old and he says that he was part of the British Army for 4 years before being sacked. He then applied to join the International Legion. Now that's part of the Ukrainian army made up of foreigners. Now he said he travelled to Poland to get himself to Ukraine. Now tonight we've had a report from the news agency TASS, the Russian news agency, saying what it calls a British mercenary has been captured in the Kursk region. Now that's part of southern Russia. Now there has been fierce fighting there after there was a surprise incursion into that region by Ukrainian forces back in So እንታይም ዝብሉ ዘለው እዚ ወታደር ናይ ዩኬ ዝነበረ ን4 ዓመት ድሕሪኡ ግን ከም ዝወፀ ካብ ሰራዊት ኣብቲ ናይ ኢንተርናሽናል ሌጅን ዝብሎ ወይ ሓደ ግንባር ኣለዎም ናይ ሰራዊት ኣለዎም ኢንተርናሽናል ብገንዘቦም ተቆፂሮም ዝመፁ ዘለው ብዙሓት ሰባት ድማ ካብ ብዙሕ ኩርናዓት ናይ ዓለም ኣብ ዩክሬን መፅኡ ገንዘብ ዝደሊ ሂወቱ ግን ክኸስር ድልው ዝኾነ ኣትያዊ ዋጋ ከም ዘሎን ነዚኣቶም ከም ጀጋኑ እዮም ዝገልፅዎም ምዕራባዊ ሚድያ ተርጆም ኣሎም ኣብ ካልእ ሃገር ከይዱ ብገንዘቡ ዝዋጋ ኣብ ዩክሬን ድሕሪ ኮይኑ ከም ጅግና እዩ ዝቁፅር ኣብ ቲቪ ብዙሕ ግዜ የምፅዎም እዮም ኣብ ካልእ ዓለም ከምኡ ኢሉ ንካልእ ሃገር ዝዋጋ ግን ከም ግብረ ሽበራ ኢንተርናሽናል ሕጊ ዝጠሓሰ ገለመለ እዩ ዝቁፅር ስለዚ ንሓታቶም ክትዕሞም ከሎ እቲ ሕጊ ፀገም የብሎምን ኢቭን ካብ በዓል ሱርያ ዘለዎ ግብረ ሽበራ ንዩክሬን ሰራዊት ከምፅኡ ላይ ይሓቱ ከም ዘለውን ይፅዕሩ ከም ዘለውን እዩ ዝንገር ዘሎ ንነብሶም ክኸውን ከሎ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ከምፅኡ ፀገም የብሎም ኣንፃሮም ክኸውን ከሎ ጥራይ እቲ ግብረ ሽበራ ገለመለ ገለ ዝብል ቃላት ብዙሕ ግዜ ክጥቀምሉ ዝፍትኑ እዚ ኣነፂርካን ኣስተኻኺልካ ምፍላጥ ነፍሲ ወከፍ ስጉምቲ ዝገብርዎ ዘለው ነቲ ሕቡእ ኣካይዳ ናቶም ዘቃልዕን ዘግህድን ኩነታት ኮይኑሎ ዓለም ድማ ብዙሕ እያ ትመሃር ዘላ ምናልባት ቅድሚ ሕጂ ብሕቡእ ይገብርዎ እንተነይሮም ንሚድያ ዓቢሶም ነገራት ሓቢኦም ይገብሩ እንተነይሮም ሎሚ ከምኡ ዝበሃል የለን ሰብ ካብኣቶም ካብቲ ኢሊት ንላዕሊ ስለ ዝነቅሐ ካብኡ ንላዕሊ ድማ መሳርሒ ናይ ሚድያ ስለ ዘሎ ቴሌፎኑ ወይ እውን ኮምፒተሩ እኹል ስለ ዝኾነ ኣብዚ እዋን እዚ ነቲ ብሚድያ ብበዓል ቢቢሲ ገይሮም ዓባቢጦም ኣፀባቢቖም ክወስድዎ ዝፍትኑ ዝነበሩ ሎሚ ናፃ ዝኾኑ ሰባት ብዝመስሎም ኩናት ረብሓ ከም ዘይብሉ ዝኣምኑ ካብ ኩናት ድማ ዘይረብሑ ነቲ ኩነታት ብቐፃሊ ስለ ዘቃልዕዎ ዘለው ክሽፍንዎ ፀገም ኮይንዎም ኣሎ እቲ ኤስታብሊሽመንት ወይ እውን እቲ ብድሕሪ መጋረጃ ንኩሉ እናተቆፃፀረ ዝኸይድ ዝነበረ ድማ ዓቕሊ ፅበት ሒዝዎ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ዓቕሊ ፅበት ናይ ብሓቂ ዓቕሊ ፅበት ኣጋጢሞዎም ከም ዘሎ ፅንሂለ ሓንቲ ቪድዮ ክበኩም እየ
زي الجنس معايا بزي مرداتها توصيلنا تردانا تخلزيا. Now let's look at the war in Ukraine, which has been on for 33 months now. But it is just entering its most dangerous phase, with major escalations from both sides recently. Ukraine has started firing Western weapons into Russian territory. It has fired American and British long-range missiles at Russia. In response, Moscow tested out a new weapon, a hypersonic ballistic missile called the Arishnik. Russia says it is the first of its kind in the world, and there is no defense against it. This has sent alarm bells ringing. Ukraine is in a panic, which is to be expected, but its Western allies are afraid too. So, أبدا حلف أنت إيرينا نيرنا دحرتي أمريكان يوكرين كمان مع فرنسا عبيت أزوارات ناتوم كاب يوكرين دقيفهم نوشت راشا علامات ذكروا مسافقدوا راشا أبحث معلتات هذا برتع زخونة قبل ما تسيب عنيرا أوريشنيكس بحال هذا حيال زخونة ميسايل هايبرسونيك ميسايل أزيكولتوف باليستيك ميسايل أب يوكرين دنيبرو بحال بوتا لوجيستيكاون وتهدراوي أزوار زفريلو بوتان كم زحم شاشت أتي ميسايل تدما ميد رينج كاب 3-4 كيلومتر كخيزغل وغالا زر 4 نزخونة يكون إيروباوي تهاجر كهرم زغل مهرام ترايد يكون زما لعل عنوات كورد زغل نيكولاراوا أزوار تنهيلا كزار كباكمي حبريتا نيكولاراوا أزوار كل سلزغونة ولا أنت لك حطكم اللي تغنغا الزجن أزيو ناي مدمساس أعمز اللو بنيكولار جنزي جلس ميسايل زبال حدش تكنيك ناي كوينات تباهيل تغزيرو له እዚ ሚሳይል እዚ ድማ ብዙሕ ነገራት ዕላማታት ክሓርም ከም ዝኽእል ዩክሬን ድሮ ተረቢሾም ዕግርግር ገይሩሎም ከም ዘሎን ኤሮፓ ድማ ካብኦም ዘይሕሹ ኤሮፓ ንባዕሎም ተረቢሾም ከም ዘለዉ ዝንገር ዘሎ እቲ ምርባሽ ኣበይ ደረጃ በፂሑ ከም ዘሎ ወይ እውን እቲ ኩናት ስቃት ናይቲ ኩናት ኣበይ ደረጃ በፂሑ ከም ዘሎ ሕጂ ዝስምዑ ክትገረሙ Ukraine is in a panic which is to be expected, but its Western allies are afraid too, especially Germany. So much so that Germany has begun drawing up a list of bunkers. It seems Germany believes Russia. It really thinks that there is no defense against the Arishnik. So if they can't defend themselves, they should at least be able to hide. Germany already has close to 600 bunkers. These are remnants of the Second World War and the Cold So, انتهينا نرزلنا. زي أوريشنيك بحال كابزة كوس يوكرين ترى كونس ولا هجرات أوروبا تربيشن كم زلوا جرمن بنفس از عقله ناي بانكرس ويون جالرياتات ويون تحت مريت محبي كتصرح ويونتو زلو كتصقنون كتدالو كم زوسنتي زنقر زلو طبعا تايزري كنا منتاي سقات ناي تكوينات يقاتم كم زلو مالت كم عينت ميسايل كلاخل زغل انت عينت بانكر ساب حتصير غزي يخسر راح يخل I'm not sure اتكم زبلهم زلو دما اير ديفنس سيستم ناتوم كخلكلهم زي كل صبو غيرهم سلستردعومي سلازي ابز كونتات زي ناي بحكي بغدغات قعيدكا وي بانكرس كيركا شو 8 مليون حزب كتت عندي ويس نتوم إليت زخون ترايم كدالو زفتنو زلو سكن اسمعي The Second World War and the Cold War, they currently have the capacity to shelter about 500,000 people. That's far from enough. Germany's total population is close to 84 million. So if they really want to rely on bunkers, they'll have to build a lot more. In the past, Germany had about 2,000 bunkers. So now it wants to reach and probably surpass that level. And they want to do it quick. They're looking at converting underground train stations and car parks into bunkers, similar to what Ukraine did when the war began. But that's not all. Germany is planning to convert some public and private properties as well. This was announced by their Interior Ministry yesterday. So, زي نتي ناي train station ديو ناي كالو ديو ناي زخون يكون منقد زلو كم بانك رسن هزبي محبي كون زغل كقبروا خم زغلو فلزي ناي منقستي يكون وي ناي private نقرات كمو كتقوموا لهم زغلو زبلوهم ببلان يصرحوا كم زلون إذا كم زي نمجانا نستبه زي كونس بت منيستر وشتاو قدات ناي تهجرون استنجرن استعوجن نجر مخاني زي نجر زلو قالوا تجارات يوكرين بمبزحتو ترين ستيشن ومن قال مليون كم زي توصلهم كله تزبعوا كم زي حبايز قبر زلو الزي نجر زي أبكر بعجزي كلن هجرات كبت زغل المخانو مرداي دلي بفرلا يابتو كينات أبي تتاوز قبر زلو من البات أبي يوكاي زلو منقستي كميلو كحسب كم جرمن بزعبا حزب زحسب منقست لزي كنا بركاب جرمن العلي تارجت كون زغل يوكاي مخانو تنهي لك اسمعكم فولي متن كاتنا بأمز خدون سلزلو داينا نرزلنا تكوينات كالملك كحس كم جمر زلو نوي حوان أوروباويان كم حسم عندي رومن فتكي رومن يمن يوكرين بوتين نكاليو نراشا كتسعر له من بعد
ሕጂ ግን እቲ ኩናት ኣብ ኣፍ ደጊኦም ክመፅእ ከም ዝኽእል ክርድኦም ጀሚሩ ኣሎ ኣብ ዩክሬን ጥራይ ኮይኑ ዝግበር እሞ ንዓታቶም ዘይትንክፎም ገይሮም እንዲኦም ዝፍክሩ ነይሮም ሕጂ ግን እቲ ኩናት ካልእ መልክዕ እናሓዘ ይመፅእ ስለ ዘሎ ኣብ ነፍስኻ ክመፃካ ምስ ጀመረ ትገብሮ ሸበድበድ ኢና ንርኢ ዘለና ኦኬ ናበይ ገፁ ክኸይድ ክእል እዚ እስከ ንእሽተይ ንስማዕያ It would encourage people to build their own bunkers at home, in their basements or garages. Germany also plans to roll out an app which can help guide people to the nearest bunker in case of an attack. Now, the bunker plan may sound eerily familiar. It takes us back to the Cold War when everyone thought that a nuclear attack was imminent and they were making preparations to stay safe. The Cold War ended about 35 years ago, but it seems the world is back to where it started, with Moscow and the West on the precipice. The Western military alliance NATO is considering its options. NATO is at a critical juncture trying to figure out what to do about the new Russian missile. Ukraine wants better air defenses. It hopes to shoot down the Irish-Sneak missiles. So as usual, it wants the West to provide the equipment. But at this point, it's a tough ask. The West will have to scramble more resources together, or they may have to part with their own defenses. Both are a problem right now. Giving up their own defenses is risky because Russia... እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ዘሎ ኩነታት ጀርመን ብሰፊሑ ንህዝባ ባንከርስ ወይ እውን ክሕብኡሉ ዝኽእሉ ውግእንቲ ኣጋጢሙ ብዝተፈላለየ መንገዲ ሓበሬታታት ካርታታት እንታይ ክገብሩ ከም ዝኽእሉ ፕላን ክገብሩ እዮም ኣብ ሃገረ ስዊትዘርላንድ ዘለና እኳ ብተፈጥሮም ነፍሲ ወከፍ ሰብ ንግዚኡ ወላ ንዓቢ ኩናት ዘይኮነ መሕብዪ ኣብ ገዛ ኣለዎ እዩ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ኣብ ገጅፍ ሓፂን ዝዕፆ ማዓፆ ባንከር ኣለዎ ኣንደርግራውንድ ኣለዎ ምናልባት ኣዝዩ ዓብዪ ዘይኮነ ነፍሲ ወከፍ ገዛ ዳርጋ ዝበዝሐ ገዛ ነፍሲ ወከፍ ገዛ ክብሎ ኣይክእልን ዝበዝሐ ገዛ ኣለዎ ዝበዝሐ ሰብ ድማ ኣበይ ክሕባእ ከም ዘለዎ ኣካል ናይቲ ገዛ እዩ በቲ ኮይኑ በቲ እዚ ኣብ ስዊስ ዘለዎ እዚ ይፈልጥዎ እዮም ኦልሬዲ ከምዚ ኬለር ገለ ንብሎ ኣብኡ ንኸምኡ ኢሉ ዝተዳለወ ነገር ኣሎ እዚ ግን ካብ ምንታይ ተበጊሶም እዮም ዩክሬን ኣብዚ እዋን እዚ ሚሳይል እዚ ረባሽ ኮይኑ ስለ ዘሎ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ሃቡና ክብሉ ጀሚሮም ኣለዎ ኤውሮፓ ድማ ቅድሚ ሕጂ ዝሃብናኩም ያኽለና ንባዕልና ባንከር እናኳዓቱ ከሎ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክቡ ይክእሉን እዮም ንባዕሎም ኣብ ነፍሶም ክመፅኦም ከም ዝኽእልቲ ኩነታት ተረዲዎም ስለ ዘሎ ብፍሉይ ንዩክሬን ክብሉ ዝኽእሉ ወይ እውን ክቡ ዝመርፅሉ ምክንያት ክህሉ ይኮነን እዚ ከዓ ነቲ ኩናት መሊሱ ከም ዝብርትዕ ክገብሮ እዩ ራሻ ንራሻ ክቋፀርዋ ዓቕሚ ከም ዘይብሎም ነፍሲ ወከፍ ካብ ሕጂ ንድሃር ሃገር ነቲ ዘለዋ ኣፅዋር ንነፍሳ ክጠቅመ ክትፍትን እያ ቅድሚ ሕጂ ኣብ ነፍሶም ስለ ዘይመፆም ንዩክሬን ክብዎ ይጓዩ ነይሮም በት ናው ኩነታት ናበይ ገፁ ክኸይድ ከም ዝኽእል ይርይዎ ስለ ዘለው ነዚ ኩነታት ንነፍሶም ከትሕኑ ክፍትን እዮም ቀሊልካ ኣይኮነን እቲ ኩነታት ኣብዚ ስምዕዎ ሕጂ ንኣብነት ቅድሚ ሕጂ እቲ መልክዕ ናይዚ ወታደራዊ ኩናት ኣብዚ እስከ ንመለስ Civilian who was appointed to supervise is back on the ground in eastern Ukraine, and he is watching carefully as the tremendous logistical buildup takes place. Millions of tons of ammunition, food, water, fuel are being built up very far forward, right behind the lines, with the object of preparing for what looks to be a major offensive to end the war. The Russians seem to have assembled roughly 180,000 troops for the purpose of striking decisively, ostensibly towards Kiev and the river, and putting an end once and for all to the Ukrainian resistance. They also are providing... Zazarbazian tablalo. Russia ኣብዚ እዋን እዚ ኣብቲ ምብራቕ ዩክሬን ዝበሃል ዘሎ ግንባራት ክሳብ 180,000 ሓድሽ ሰራዊት ኣቕሪባ ከም ዘላን ብዙሕ ነዳዲ ብዙሕ ኣፅዋር ብዙሕ ሎጂስቲካዊ ምንቅስቃሳት ትገብር ከም ዘላን እዚ ድማ ዶናልድ ትራምፕ የለ ገለ የለ ነቲ ተሪፉ ዘሎ ሰራዊት ናይ ዩክሬን በርዒሞም ክሳብ ኬፍ ክኸዱ ከም ዝኽእሉ ዘተንብህ ስትራቴጂያት ክታታት ወይ እውን ስጉምቲ ክወስዱ ከም ዝኽእሉ ዘርኢ ምልክታት ኣሎ ኣብቲ ግራውንድ ኣብ ባይታይ ዝበሃል ዘሎ እዚ ኣብ ስነ መጎት ወይ ገለ ኣይኮነን ሎጂስቲካዊ ምድላዋት ናይ ራሻ ምክንያቱ ተስፋ ስለ ዝቆረፀት እቲ ዘሎ ኩነታት ነቲ ዘሎ ኣካይዳ ናይቲ ኩናት ክቕይርዎ ይኽእሉ እዮም ዝብል እምነት ናቶም እናጎደለ ይኸይድ ስለ ዘሎ ብወታደራዊ ዓይኒ ክፈትሕዎ ክፍትን እዮም ኣይ ቲንክ ኣብዚ ሕጂ ዘለናዮ መድረክ ክንሪኦ ከለና ድማ እቲ ዝሓሸ ምርጫ ንስ እዩ ምክንያቱ ኣይ ዶንት ቲንክ ዶናልድ ትራምፕ መፅኡ ነዚ ጉዳይ እዚ ክፈትሖ ዝኽእል እውን ስለምንታይ እንታይ ሕሪልካ ድማ ኤውሮፓን ኣሜሪካን ብፍፁም ነዚ ኩናት እዚ እንትርፎ ተሳዒሮም ተዘይኮይኖም እና ብተረዳዲኦም ኢዶም ክህቡ ይክእሉን እዮም ብዙሕ ገንዘብ ከሲሮም ስለ ዘለው ብዙሕ ዋጋ ከፊሎምሉ ስለ ዘለው በፍንጫ እንተተሳዒሮም ጥራይ ክቐብፅዎ ዝኽእሉ እምበር I think ኣሻላሻል ክሰርሕ ከም ዘይክእል እዩ ዘተንባሃል lots of warm food and showers and other things to the troops, new uniforms. This usually indicates you're getting ready to go to war in a big way because you want your soldiers to be rested and well fed.
And I think there is a sense in Moscow that there is no longer any point in waiting for a new government to show up and take control. I think they've decided that whoever shows up, whether it's Donald Trump or anybody else, is probably going to do what's been done before. And I think that's very unfortunate. But we have to attribute that to a lot of stupid remarks made by a lot of people over the last couple of weeks about what should or should not happen in Ukraine. And among those stupid remarks. ስንታዩ ራሽያ ኣብ ዝዋን እዚ ዳርጋ ተስፋ ዝቆረፀት ትመስል ኣላ ምክንያቱ እዚ ኣብዚ ድሕሪ ምርጫ እውን ገለ ካብቲ ቲም ናይ ዶናልድ ትራምፕ እንተደይኮነ እቲ ወታደራዊ ኤሊት ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ኣሜሪካ ድዩ ፖለቲካዊ ኤሊት ናይ ኣሜሪካ ብተደጋጋሚ ዓንዳር ዘረባ ይዛረቡ ስለ ዘለዉ ነዚኦም ኣሚንካ ንዘተ ሰላም ወይ ሰላም ክፍታሕ እቲ ኩናት ኢልካ ምፅባይ ትርጉም ክህልዎ ከም ዘይክእል ስለዚ እቲ ዩክሬን ኦልሬዲ ተዳኺሙ ከሎ ሂብካ ሓደ መዕለቢ ምግባር ዝሓሸ ምዃኑ ኣብ ዝብል መደምደምታ በፂሖም ክህልዉ ከም ዝኽእሉ ራሽያ እዩ ዝነግር ዘሎ ኣብቲ ባይታ ዝረአ ዘሎ ሳተላይት ኢሜጅ ዝስማ ንዑ ዘጉልህ እዩ ዝብል ዘሎ ሜግሬጎር ዝበሎ መብዛሕትኡ ኩሉ እውን ክብል ክእል እየ ዝሰርሕን ኣብ ባይታ ዝተፈፀመን ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ከዓ ፍሉይ ርእሲ ፍሉይ ስትራቴጂያ የድልየካን እዩ እቲ ኩነታት ፕሮፓጋንዳ ናይ ምዕራብ ድሮ ቃና ናቱ ቀይሩ ክዛረበሉ ጀሚሩ ዘሎ እዩ እቲ ቀደም በዓል ሜግሬጎር ጥራይ በዓል ስካት ሪተር ጥራይ እዮም ዝብልዎ ነይሮም ሎሚ እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ባዕሉ ክዛረበ ጀሚሩ ኣሎ ዩክሬን ትድርዓም ከም ዘላ ይወድቕ ከም ዘሎ ሰራዊታ ሞራሉ ወዲቑ ምዃኑ ዓቕሚ ከም ዘየለ ክምክቱ ከም ዘይክእሉ ብዙሕ በዓላቶም እቲ ሜይንስትሪም ሚድያ ዝዛረቦ ዘሎ እዩ ክንደይ ግዜ ምፅልኩም ኣለኹ ኣብዚ ስካይ ኒውስ ቢቢሲ ኒውስ ዝብልዎ ዘለዎ እዩ ስለዚ እቲ ኩንነት ራሽያ ብባዕላ ክትውድኦ ክትፍትን ከም ትኽእል ኣብዚ ቀረባ እዋን ንዑ ዘተንብህ ምክንያት እውን ንዑ ዘተንብህ ኩነታት እውን ኣሎ እቲ ፀገም ድማ ገለ ካብቲ ፀገም ዝበሃል ዘሎ ስሙ Might you consider comments by Admiral Bauer, the chair of the NATO military committee, and intimations from EU elites like Prime Minister Starmer of Great Britain and President Macron of France, that they're not intimidated by the Oreshnik missile that startled the world when President Putin's people engaged it or fired it. ስትቢት ሰባት ዝብልዎ ዘለዎ ዝበልካዮ ከም በዓል ናይ ፈረንሳ መራሒ ናይ ዩኬ መራሒ ናይ ካልኦት ናይ ኣሜሪካ ጀነራላት ናይ ኔቶ ጀነራላት ዝብልዎ ዘለዉ ዓንዳር ዘረባ ሓደ ካባቶም ናይ ኔቶ ጀነራልሲ ንራሽያ ብኒኩለራዊ ኣፅዋር ክምክታውን ስቃት የብልናን ኢሉ ክሳዕ ክንደይ ዘይ ሓላፍነታዊ መራሕቲ ከም ዘለዉ ብኒኩለራዊ ኩናት ንራሽያ ክምክታ ማለት ተተሓሒዝና ክንጠፍእ ድልዋት ኢና እዩ ዝብለኩም ዘሎ ቃል ብቓላት ተተሓሒዝና ንክንጠፍእ ድልውነት ኣለና እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ከዓ እቲ ሓደገኛነት ኣካይዳ ስዕረትካ ዘይምቕባል ናይ ኤውሮጳ ከምኡ ድማ ነቲ ኢሊት ናይ ኣሜሪካ ብጣዕሚ ናይ ኢጎ ፀገም ፈጢሩሉ ኣሎ ኣፍጋኒስታን ስዕራቶም ፀገም የብሎምን ሓን ኣፍጋኒስታን ኣብ ኢድና ይብኻል ገለገለ ክንገብር ክብሉ ራሽያ ኣብ ፊት ንፊት ኩናት ክስዕሮም ከላ ግን እቲ ዝኸበደ ነቲ ኢሜጅ ናቶም ነቲ ኢጎ ናቶም ናይ ብሓቂያ ፍርከሽከሽ ከተብሎ ኣቢላቶ ኣላ ኦልሬዲ እገዳታቶም ኣይሰርሐን ሚሳይላቶም ኣይሰርሐን ታንክታቶም ኣይሰርሐን ነፈርቶም ኣይሰርሐን ስለያ ኣይሰርሐን ሳተላይታቶም ኩሉ ነገር ፈቲኖም ኣይሰርሐሎምን ከባቢ 200 ቢልዮን ናይ ኣሜሪካ ጥራይ እዚ ኩናት ካብ ዝጅምር ገይሮም ኣለዉ 150 ገለበለ ቢልዮን ካብ ኤውሮፓን ገለን ስለዚ እዚ ኩሉ ገንዘብ ለውጢ ከምፅእ ዘይምኻሉ ንኸንቱ ምዃኑ ናይ ብሓቂ ኣንፀርፅሮት ገይረሎም ኣሎ እቲ ጭንቀት ሕጂ ብዝተፈላለየ መንገዲ ንራዩ ኣብዚ ራዩ Our top story tonight on Gravitas is about Russia. Days ago, when Russia fired its new experimental hypersonic missile into Ukraine for the first time, President Putin also issued a warning to Ukraine's backers. He told them to back off. And by them, I mean Britain. He warned that the weapon which has struck Ukraine is designed for a decisive strike on them. Putin may not have spelled out Britain's name specifically, but he clearly meant attacks on the US and the UK. We'll tell you why. Let's start. So, Putin ኣብ ዝሓለፈ መግለፅናቱ ብንጹር እዚ ሚሳይል እዚ ንዩክሬን ክሃርሙ ከም ዘይሰርሕዎ ብቐጥታ ኣይተዛረበን ግን ብተዘዋዋሪ እዚ ሚሳይል እዚ ዕላማ ናቱ ካልእ ምዃኑ ኣረዲዎም እዩ ዓቕሚ ናይቲ ሚሳይል ኣብ ነብስኹም ምስ መፀ ክትርእይዎ ይንደልን ኢና መጀመርያ እንታይ ምዃኑ ዓቕሚ ናቱ ከመይ ከም ዝኾነ ኣብ ዩክሬን ክነርእየኩም ኢና ኢልዎም ኣሎ ድሕሪኡ እቲ ናትኩም ስጉምቲ ተቐፂሉ እዚ ንዓኻትኩም ኢልና ዝሰራሕናዮ እዩ ዝብል መልእኽቲ እዩ ዘለዎ በተደጋጋሚ ንሪኦ ዘለና ዓቕሚ ናይቲ ወታደራዊ ኣካይዳ ናይ ራሽያ ኣዝዩ ሓያል እናኾነ እዩ ዝመፅእ ዘሎ እዚ ከዓ Let's start off with the latest updates first. According to reports, a British man has been captured by Russian forces while fighting for Ukraine. In a video circulating online, which we cannot show you, a man dressed in military clothing identifies himself as James Scott Anderson. He says he formerly served in the British Army. So, እንታይና ንርኢ ዘለና ሓደ ሰብ
ተማሪኹ ከም ዘሎን እቲ ሓድሽ ኣፅዋራት ተጠቂሞምሉ ዘለው ካብ ርሑቕ ቦታ ናይ ራሻ ዝበገስ ከም ዝኾነን ንፖላንድ ክሃርም ከም ዝኽእል ንዩኬይ ክሃርም ከም ዝኽእል ሬንጅ ናቱ ክሳብ 5,000 ስለ ዝኾነ ንነፍሲ ወከፍ ከተማታት ንዩኬይ ንክሃርማ ወይ እውን 20 minutes to UK ማለት 20 ደቂቕ ዝወስደሉ እቲ ሚሳይል ሃይፐርሶኒክ ስለ ዝኾነ ኣብ 20 ደቂቕ ልክዕ ኣብ ናይ ዩኬይ ዕላማታት ክሓልብ ይኽእል ናይ ኔቶ መደበር ኣብ ፖላንድ ዘሎ ንክሃርም 12 ደቂቕ ዝወስደሉ ካብቲ ቦታ ስለምንታይ ካብ ርሑቕ ቦታ ናይ ራሻ ይብገስ ስለ ዘሎ እዚ ከዓ ካብቲ ዝኾነ ይኹን ካብ ዩክሬን ክመፅእ ዝኽእል ኣርሒቖም ከቐምጥዎ ስለ ዘለዎም እቲ ሚሳይላት እውን እዚ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ቴዎሬቲካሊ ንቅድሚት ክመፅእ ይኽእል ነይሩ 1,000 ኪሎ ሜትር ዲ ዋላ 2,000 ኪሎ ሜትር ኣብ ውሽጢ ራሻ ጥራይ ዘሎ ስለዚ ኣብቲ ጫፍ ናይ ራሻ እንተድመፅእ ነይሩ እቲ ራሕቂ ኣዝዩ መቐረበ ብሓፈሻ ግን እቲ ኩነታት ብተደጋጋሚ ዝዝረብ ዘሎ ኣርእስታት እዚ In fact, Russian state news agency TASS reported a military source calling him a UK mercenary that had been taken prisoner in the Kursk area of Russia. Remember, that is the Russian region where Ukraine has held territory since launching a surprise offensive in August, or at least claims to have held territory. The British Foreign Office has said that it is supporting the family of a British man following reports of his detention in Russia. So ብሓፈሻ እቲ ዝብልዎ ዘሎ ምክንያት ዝውሃብ ዘሎ ገለመለ ካልኣርሲ እንድዩ ግን ኣብቲ ኩናት ወታደር ናይ ራሻ ወታደር ናይ ዩክሬን ናይ ዩኬይ ተረኺብሎ ሚሳይላት ናይ ዩክሬን ሚሳይላት ናይ ዩኬይ ተደጋጋሚ ንክጥቀም ኣፍቂዶም ኣለው ግጅፍ ወታደራዊ ደገፍ ትገብራላ ፖለቲካዊ ፀቕጢ ትገብራላ ዩኬይ ስለዚ እቲ ጉዳይ እቲ ንዓይኒ ራሻ I think ንኣሜሪካ ቀዳሞት ኢሎሞም ቅድሚ ቀዳሞት ድማ ንዩኬይ እውን ሰሪዖም ምህልው እዮም በቲ ዝኸድዎ ዘሎ መንገዲ እዚ ድማ ነቲ ክመፅእ ዝኽእል ግብረ መልሲ ቀሊል ክኸውን ከም ዘይኮነ ይርዳእካ እዩ በቲ ኮይኑ በቲ ግን እቲ ጉዳይ ቀሲልካ ክረአ ዝኽእል እቲ ምዕባለታት ድማ ቀሲልና ኢና ክንሪኦ ንኽእል ኮይኑ ኣብዚ እዋን እዚ እዝነትን ክንብል ኣይንኽእል ኢና እቲ ኩነታት ግን ብተደጋጋሚ ከም ንሪኦ ዘለና ማኣዝናቱ እናቐየረ ይኸይድ ኣሎ ኣብዚኣ ንመለስተ ሓንቲ በጀሚርና ፀናና France that they're not intimidated by the Oreshnik missile that startled the world when President Putin's people engaged it or fired it 4 or 5 days ago. No, I think that's right. It's hard to ignore dumb remarks along the lines of British and French troops deploying to fight in Western Ukraine against the Russians. I think if you add the two armies together, you barely come up with 200,000. I suppose they plan to ship all the forces they have there, which will make it easier for the Russians to annihilate them quickly and get on with business. فقرا قديفك نقدميت مالتيو تي ناي جرمن ناي فرنسا ناي عاد انجليزن سراويت بملو كومباين تغيركايو تزلوم عقمي 300 شح وتحضر وين كتدالي تقلنيخا 300 شح وتحضر زاد اليوم وتحضر او لوجيستيكال دما كم زي بلوم سازي بعفوم يم زغعرو زلوم بر ابايتا متيم حدا 300 شح سراويت ناي يوكي ناي فرنسا اب يوكرين كيد كواغال كايد لديو دلونت على قال ارستيو بحفش ግን ኣብዚ ሕጂ ሰራዊት ናይ ራሻ ሓውዝ ዝሽትተሉ ዘሎ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ናይ ራሻን ነዊሕ ደማዊ ኩናት ኣካይዶምሉ ዘሎ ነዊሕ ተመክሮ ገይሮምሉ ዘሎ ሰራዊት ናይ ዩኬይ መፅዩ ሰራዊት ናይ ፈረንሳ መፅዩ ክጥበስ ዘይኮይኑ ከምፅኦ ዝኽእል ለውጢ የለ ምክንያቱ ኩናት ተመክሮ ሓትት እዩ ላስት ታይም እዚኦም ሰባት እዚኦም ተዋግኡሉ ካልኣይ ኩናት ዓለም እዩ እዚ 60 ዓመት almost we talking about 80 ዓመት ዝገይሩ ዘሎ ኩነታት ድሕሪ 80 ዓመት ክልተ ጀነሬሽን ዝሓለፈ ኩናት ኣብ ቴሌቪዥን ቪድዮ ጌይምን ኣብ ሆሊውድ ፊልምን ዝርዮ ዝነበረ ብኣካል መፅኡ ተዋጊኡ ከድመሓልካ ኢልካ ክፅበዮ ትኽእል ኣይኮን ሓፈሻ እቲ ኩነታት ግን ናብኡ ገፁ እቶም መራሕቲ ናይ ፖለቲካ ዘለዉ እቲ ኩንነት ስለዚ ይርድኦም ዘሎ ናብ ከምዚ ገፆም ይወስድዎ ኣለዉ ናበይ ክበፅሕ ይኽእል እዩ ድማ ክንሪኦ ኢና Very stupid remarks. There is also, as you point out, a failure to understand what the Russians have recently demonstrated. And I think you've had other guests on, like Scott Ritter, who've given us excellent details on the missile, many of which I was unfamiliar with. But the thing that we need to keep in mind is mass times acceleration equals annihilation. And what I mean by that is that when you begin building these hypersonic missiles, regardless of the various types of warheads that you put on them, in this case, a multiple independently targeted reentry vehicle that spews out multiple warheads on top of rockets, apparently. Whatever you are using comes in at such an enormous speed that the combination of the speed of impact with the munition itself and the explosives is so great that it has the effect of a nuclear weapon. زيادة زربا زي مثال زي عقمناتو اتي كسكمو زغل فتنتناتو اندحر وسيكا نيوكلر زي كونه قلنا ناي نيوكلراو عينت بدمساس كفتر زغل عقم خمزلو يزنقر زلو وانياتو نيوكلر كنتكوس كل سلا زخونه نيوكلر دما ناتو قبر ملسون ند نخلت يخا خطف سلا زغل
التزبلة نيكولر زي كونجن عقمي كبيت جلو ميسايلات ممعبالي ስለዚህ እዚ ሚሳይል እዚ ብብዙሓት ኪላታት ከም ንገር ዘሎ እዚ ኦሬሽኒክን ኢሎም ብቀዳማይ ዝተኮስዎ እዚ ኣብ መጀመርያ ንሽዱሽተ ካብ 3 ክሳብ 6 ዝተፈላለዩ ዕላማታት ክሃርም ዝኽእል እዩ ሓደ ዕላማ ክሃርም ኢሉ ጥራይ ኣይኮነን ሓደ ሚሳይል ትትኩስ ልክ ኣብቲ ከባቢ ዕላማ ምስ በፅሐ ግን ናብ 6 ዝተፈላለዩ ዕላማታት ክብቃል ዝኽእል ተተኳሲ ሒዙ ዝመፅእ ሓደ እቲ ንሱ ዝክስከመ ዝኽእል ክብደት ቀዲኹምሎም ክብደት እዩ ቦምብ ክንደምታይ ክብደት ኣለዎ እዩ ብኡ ኢኻ ትዕቁነት ዕንወት ናቱ ስለዚ እቲ ክብደት ናቱ ድማ ዋላ ምስ ናይ ኒኩለር ጨረታን ገለ እንተደይፈጠረ ኣብቲ ዝወርዶ ቦታ ግን ኣብ ዕንወት ከውርድ ዝኽእል ምዃኑ እዩ ዝንገር Now, this is a long-term development. This is not something the Russians began developing recently. You go all the way back to the late 1970s when Marshal Gorkov was the chief of the Soviet General Staff. He talked at great lengths about new, modern, conventional missiles and warheads replacing nuclear warheads. And by the time he got into the late 80s and early 90s, the leading lights of his general staff began writing extensively on it. Actually, it's Colonel General Mahmoud Gareev wrote extensively on why nuclear weapons were of no real value on a battlefield or in a war any longer because they're so poisonous and destructive, and that these new missiles could take their place. Well, we have arrived, and we are not in a position to challenge that. We can't protect ourselves from it. The Russians know it, and they thought that we should be aware of what they've got. I suspect that we will now see another. So, إذا زربازيا نوع زبالة دسمعكم صبوا جركم كرداكم سلسلة دلوقيا انتايلو أب ثمانيات دي سبعات تجاربوا زنبرو وتهدري مرحتنا حبر السوفيت نيكولا واتوار كند منتاي بزوحة مع بالكالغا أب عودو كينات كنت كمالي تغنيغا مغنياتو يعني نيكولار كينات سعارش لجيبو تلها خيم كخطف سلت بزوحة كتاد ما سلزلو سلازي نيكولا واتوار ناي مودة تا مفراره تدي كوينو كنت كمالو تقدد مغنيات كل يبلو نعودو كينات كتاق مكاز غلقن يعني نيكولا عاقم زلو وقن كم نيكولار ديستراكتيف زي كونه ويون جرتان كالك فتر زي كن ስለዚ ነቲ ክታርሞ ዘለካ ዕላማ ከምቲ ናይ ኒኩለር ገይሩ ክድምስሶ ዝኽእል ግን ካቴጎሪ ናይ ኒኩለር ኣብቲ ናይ ኒኩለር ግን ኒኩለራዊ ቦምብ ግን ዘይኮነ እዚ ንምግባር ካብ 80 ጀሚሮም ብብዝሒ ከም ሰርሑሉን እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ሚሳይል ድማ እቲ ኮንሰፕት ካብ ነዊሕ ራብሻ ተደልዮ ዝነበረት ምዃናን ነዚ ክከላኸል ዝኽእል ወይ እውን ምዚ ክወዳደር ዝኽእል ዝኾነ ነገር ድማ የብልናን እዩ ዝብል ዘሎ ዶ ኮንሬል ማይግሬጎር ስለዚ እንታይ ንርኢ ዘለና ራሽያ ወታደራዊ ፀብለልትነት ናታ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እናተመስከረላ ከም ዝመፅእ ዘሎ እዚ ኸኣ ትኢሊት ናይ ኣሜሪካ እንተደይበሎ እቲ ኩንነት ግን ከምዚ ንሪኦ ዘለና ኣብ ዝኸድካዮ ንዑ ዘረጋግፅ ሓቂ ኢና ንርኢ እጂ ብወታደራዊ ዓይንኻ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና እቲ ኣብ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ኸስ ከነመለስ Daniel Davis, retired Lieutenant Colonel Daniel Davis on the program every Tuesday to talk about, well, sadly speaking of late, war. Just got off the phone with Oliver Lane, the London bureau chief for Breitbart, talking about, of course, Ukraine. The fog of war came up. You know, they did the missiles hit? Didn't they hit? Did they do damage? They didn't do damage. One side's got a statement, the other side's got a statement. But I mentioned the idea and my wondering out loud over how much longer Ukraine can even continue to fight regardless of the military hardware they are given and whether or not we're operating it. But there's a finite amount of people in Ukraine, and a lot of them are getting killed. So تحتو نايتهم كلتا هاجرات يوكرين بملو معرابا كولكتيف ويس زبلون يوكرين بتحدا راشا بابتي تحدا قلنت غير تحدا إنا تحالالخو كسبب زبز إحنا لنا تحتو مبزعت زي زر ساقن يوكرين بزح سبي موتا خمزة اللي يوكرين دما دروت تزبيز اللوا كباب فرقناتو دما هاديمي أوريدي أبت مجمريا لذي كافتو دروت تزبي أبزوانزي كابيق حدش وتهدر كتمت تكونتات دما يريورلو كوناتنا يوكرين نابي قيد كم زلو صبو غيري تزبز فلت ناب راشا قص كم مارخ وي ون كهدم زفتن زلو ازي بزحيو معناتو ناب اوروبا كهدم امنت سلا ديبلو ناب راشا كهدميم زمرتو قليل ايكون انت بتاتات بملو سنسيتيف كم زغون حجي دما فنجخ قبرلوني حسب سلا زلو كبيدي كاو فتخوين بتكن تزبي قطالي ناب راشا مهدام اي قارتوني زلو تزحاج نتو ميكرونات تزحاج وحسن زلو بفلا عندك تبعتي راشاي معناته نزوم بأوروبا زلو قفيفهم كوزدون كم زغلو سلا دفلتو عادت ورقاتهم كم زي حدث كيرو ميم مخنات بنكس يوكرين تايرو زخونه ويت تبعتاي اب أوروبا زلو ورقاتك حدث ناب راشا ناب يوكرين كملاس كم زلو ناب يوكرين ملاس مالت دما ناب توكينات كتاب تيغا كلام رجع يبلكات ስለዚህ ورقاتهم سلا دي حدث لهم زلو تسب بزي حقاو منقد وي كلام صقامات كنبرك يقدات كم زلو ينا نرزل
እሱ ዘይኮነ ግን እቲ ኩነታት ብከምዚ ክሳብ መዓስ ክቅፅል on the front line. And Oliver pointed out, when you see photographs in the frontline battlefields, these are old men. These are people in their 40s or 50s with, gray beards. And I mean, are those the backup reserve troops? Or are they going through the old guys first before they get what's left of the young? ታይም ዝብሉ ዘለው ኣብቲ ናይ ባትል ቅድመ ግንባር ናይ ዩክሬን ተሪኻ መንእሰይ የለናው ኣረክቶት ደቂ 40 ደቂ 50 ደቂ 60 ኢኻ ትርኢ ሸያብ ጭሕሞም ዝሸየበ ገለመለ ኢኻ ትርኢ ዝብል ዘሎ ስለዚ መንእሰይ ዝበሃል ኣበያትዮ ኣብቲ ሃገር የለን ኣብቲ ግንባራት እውን people because nobody's having kids anymore. Where are we on this? And I mean you get where I'm coming from on this? Unfortunately, I do. And listen, there's also news out just this morning that puts a little bit more facts on this issue here, and that is that I think I may have mentioned in maybe last month or so there was a piece out in the New York Times that had a graph that graphically depicted how much territory the Ukraine has been losing to Russia in the last 6 months, and there was a dramatic uptick. And as of October, I had set an all-time record that was more than all of the gains that Russia had made in 2022, which was pretty amazing since that initial invasion. And then now, as expected, the numbers out for so far in November, and you see we still got a reporting more than a week to go of sometimes ዝብሉ ዘለው እቲ ናይ ኩነታት ዩክሬን ብዙሕ ሰብ ተኸስራላ ብዙሕ ሕማቅ ኩነታት ኣሎ ብኸመይ ክቕፅል ናበይ ገፁ ይብላ ኣሎ ካብቲ ትብሎ ዘለኻ ዝገድድ እውን ኣሎ ኢሉ ዝገድድ ድማ ኣብዘን ዝሓለፋ 6 ወርሒ ጥራይ ሓደ ኒውዮርክ ታይምስ ብናይ ኣሜሪካ ሪፖርት ከም ዝገበሮ ካብ 2022 ኩናት ካብ ዝጅምር ክንዱ ዓይነት ምንቅስቃስ ገይራ ይትፈልጥ ናይ ራሽያ ኣብዘን ዝሓለፈ 6 ወርሒ ተቆፃፂራቶ ዘላ ስፍሓት ናይ መሬት ኢሉ ስለዚ እንታይ ዘርእየካ ዩክሬን ኮምፕሊትሊ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ይድርዓሙ ከም ዘለው ይሰዓሩ ከም ዘለው ንዑ ከግህዱልካ ስለ ዘይደልዩ እዚ ሚሳይል ኣዶ ገለዶ ውሽጢ ራሽያ ዶ ገለ ዝብል ሓድሽ ድራማታት ዝፈጥሩ ዘለው ኣብቲ ባይታ ይቋፀርዎ ከም ዘየለውን ራሽያ ድማ ብኩሉ ሰራዊት ናይ ራሽያ ድማ ብኩሉ ይክስክስ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ራሽያ ክስዕር ካላ ኩሉ ግዜ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ኣይዝረበሉን ኢለኩም እዩ ዚኻ ትፈልጥ ዩክሬን ከምዚ ገይራ ክበሃል ከሎ ኩሉ ግዜ እንታይ ክሓብኡ ስለ ዝደለዮም ክትብልለኩም እቲ ሓቀኛ ሓበሬታ ኣብቲ ግንባር ዘሎ ኣይነግሩኻን እዮም ማዕፅዮም ዝነግሩኻ ዩክሬን ንእሽተይ ምንቅስቃስ ተገይራ ንእሽተይ ስጉምቲ ተወሲዳ ኩሉ እቲ ሚድያ ብዛዕባ ይዛረብ ዩክሬን ኣብ ትሰዓረሉ ግን ፃሕቲ ግዜ ዝወፅት ሓበሬታ ወይ እውን ኣይዛረቡን እዮም ጠቕላላ ብዛዕባ ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ዩክሬን ሚሊተሪሊ ብዓይኒ ወታደራዊ ኣብቲ ቀንዲ ግንባራት ዝዋግዎ ዘለዉ ይሰዓሩ ከም ዘለውን ነዚ ጉዕዞ ናይ ራሽያ ጠጠው ከብል ዝኽእል ስትራቴጂ ድማ ኣሜሪካ ይኹን ኔቶ ክምህዝ ኣይከኣለን እቲ እንኳ ክገብርዎ ዝኽእሉ ናቶም ሰራዊት ኣምፅኦም ክሕግዝዎም ኣለዎም ናቶም ሰራዊት ድማ ምስ ናይ ዩክሬን ክወዳደር ኣይክእልን እዩ ኩናት ሰራዊት ማለት ኣብ ኩናት እዩ ተመክሮ ዝገብር ተርጂሙ ኣለዎም መሐንበሲ ሓምባሳይሲ ኣብ ማይ ዘይብሉ ከይሓንበሰ ሓንቢሰ ይኽእል እየ ወይ እውን ኢሉ ክጀሃር ኣይክእልን እዩ ስለዚ ኩናት ኣብ ኩናት ጥራይካ ተመክሮ ትገብረሉ ክንዲዚ ዩክሬን ከሲራቶ ዘላ ሰባት ንክኸስሩ ኤሮጳ ድልውነት ኣለዎም ዶ ኣሽሓት ሰብ ክሞቶም ድልውነት ኣለዎ ዶ ኣሽሓት መንእሰያት ወታደር ኮይኖም ኣብ ዩክሬን ክሞትዎም ድልውነት ኣለዎ ዶ እዩ ራሽያ እውን እኮ ይሞት ኣሎ እዚ ክሳዕ ክንዱ ድልውነት ኣለካ ድዩ ብናተይ መረዳእታ ግን ትርጉም ክህልዎ ኣይኮነን ሓደ ሰብ ካብ ፈረንሳ ከይዱ ካብ ዩኬ ከይዱ ኣብ ኩናት ናይ ዩክሬን ተመይቱ እንታይ ትርጉም ንምንታይ ዝዋጋ ዘሎ ንናፅነት ናይ ዩክሬን ንናፅነት ናይ ዩኬ ይዋጋ ኣለዎ ዲ ክብል it doesn't make any sense ስለዚ ምናልባት ኣብ ዓዶም ዝተሃረሙ ኦኬ ኣብዚ ሕጂ እዋን ግን there is no reason ንሓደ ሰብ ሓፊሉ ናብቲ ክኸይድ ግን ኣይገብሮን የብልካ ግን ክትዛረብ ኣይትኽእል the data from what it's again it's already exceeded what they had lost in October. The last month they have lost more square kilometers than any single month of the war. I mean it's just unbelievable, and of course commensurate with all of those territorial losses are human losses, and they're continuing to be killed in larger numbers. You're right, outside of this issue with the hypersonic missile and the Oreshnik, as it's called in Russian, it's a very real issue that by itself. But even off of that, by the headlines, off that on the ground, the ground is just continuing to go in Russia's favor. And no matter what anybody wants to say, if the war is not brought to a negotiated end pretty quick, then Russia will win militarily on the ground. ስንታዮም ዝብሉ ዘለዉ በቲ ኮይኑ በቲ እቲ ኩነታት ፍተዎ ፅልዓዮ በሎ ኣይትበሎ እቲ ኩነታት መዓልቲ መጠን ግዜ ዝኸደ መጠኑ እቲ ኩናት ንረብሓ ራሽያ እዩ ዝቕየር ዘሎ ራሽያ ዝያዳ እናተዓወተትሉ ትኸይ ዘላ ስለዚ ዩክሬን መጠን ግዜ ዝወሰደት መጠኑ እቲ ዘለዋ መሬት ይኹን ዘለዋ ሓይሊ እናተዳኸመ ክኸይድ ከም ዝኽእል ኣብዚ እዋን እዚ ድማ ብተደጋጋሚ ዝረብ ዘሎ ዩክሬን ናይ ኣፅዋር ፀገም የብላን ዝኣክል ኣፅዋር ሂቦም ኣለዉ ሰብ እያ ዘይብላ እዮም ዝበሃል ዘሎ ነታ ኣፅዋር ክጥቀም ዝኽእል ሰራዊት እዩ ዘይብላ እምበር ኣፅዋር ኣብዚ እዋን እዚ ፀገም ናይ ኣፅዋር ከም ዘይብሎም እዩ ዝንገር ዘሎ እዛ
ኣብቲ ሰብ ዝነበረ ማፅዋራ ይነበሮ ምን ኣብታ ፅዋር ዝረኽብሉ ካብ ሰብ ተወዲዩ ስለዚ ናቱ ኩናት ከምዚ ኢሉ ከሎ እስከ ናብዚኣ ሓንቲ ኣርእስቲ ክበኩም ከዓ election where he will of course lose the election to Fried Ignatz. Yeah, all of this was about Project Ukraine, the source missiles. Absolutely. Even though Germany's in a terrible state. Absolutely. If anybody tells you it was not about Project Ukraine, they're wrong. But you're absolutely right. It should have been about the economy. It should have been about the economy. Recession, factories, 23% of bankruptcies year over year. I mean, Volkswagen closing down facilities, chemical facilities closing down. Yeah, that's what this palace intrigue to remove Schultz. እንታይ ዝብል ዘሎ እንታይ ዝብሉ ዘሎ ክልቲኦም ኩሉ እዚ ዕንወት ኣብ ኤውሮጳ ዝወርድ ዘሎ ብሰንኪ ፕሮጀክት ዩክሬን እዩ ኣብ ዩክሬን ኩናት ናይ ዩክሬን ንክቕይሩ ክብሉ ቁጠባ ናቶም ጀርመን የበላሽሉ ኢንዳስትሪያል ቤዝ ናቶም የበላሽሉ ፖሊሲ ናቶም የበላሽሉ ጠቕላላት ሃገር ናብ ሓደጋ ተኣቱላ ንራሻ ኣብ ዩክሬን ንምስዓር ንዑ ንኸረጋግፅ ክብልቲ ፖለቲካ ኢልካ ፖለቲካዊ ኤሊት ናቶም ንዘይወፅዎ ኩናት ንኽዕወቱ ክብሉ ቁጠባ ሃገሮምን ኣካይዳ ናይ ሃገሮምን ኮምፕሊት እናፀይቕዎ ይኸድሉ ተመሳሳሊ ኣብ ዩኬ መዓት ቁጠባዊ ሽግር ካለዋ ዘለዋ ባጀት ኣብቲ ዘለዋ ፀገማት ኢንቨስት ጌራ ኩነታታ ክትፈትሕ ክንትትፍትን ልዕሊ ዓቕማ ኣብዚ ኩናት እዚ ኣበርክቶ ብምግባር ወላ ሓንቲ ፍረ ዘይብሉ ክሳራ የጋጥሞም ኣሎ ኩሉን ሃገራት ኤውሮጳ ድማ ልዕሊ ዓቕመን ናብዚ ኩናት ተሳቲፈን ዘለዋ ስኻ እንታይ ዘርእየካ ኣብ መወዳእታ ናይ ኤውሮጳ መጻኢ ብሰንኪ እዚ ኩናት እዚ ኣብ ታሪክ ብፍሉይ ክስነድ ምዃኑ ቁጠባ ናቶም ብሰንኪ እዚ ኣካይዳ እዚ ከም ዝተበላሸወን ዋጋና እቲ ኩነታት ድማ ነዊሕ ክዝረበሉ ምዃኑ ሕጂ ዘሎ ፖለቲካዊ ሊት ክሸፋፍኖ ይፍትና ኣሎ ምስ ግዜ ግን ኩላቶም እዚኦም ዝተሰዓሩ እቲ ካልእ ፖለቲካ ምስ መፀ ዓብ ኣርእስቲ ክኸውን ክሳዕ ክንደይ ኤውሮጳ ሓደጋ ከም ዝወረደት ብሰንኪ እዚ ሓደ ዓብ መምሃሪ ቶፒክ ክኸውን ከም ዝኾነ ሂስትሪ ለሰን ክኸውን ከም ዝኾነ ይርዳእኒ እዚ ኩነታት እዚ ንቐፅል ኣብቲ ናይ ጀርመን እጅ the power of its new missile. It's a medium-range missile. It can reach targets about 5,500 kilometers away. 5,500 kilometers that covers all of Europe and parts of the US. So giving up their own defenses could leave the West vulnerable. The other option is to increase military production and send new equipment to Ukraine. But that will also be difficult because the biggest military aid provider is the US and the incoming president, Donald Trump, wants to end the war. Well, thank you very much. He won't keep sending blank checks to Kiev. And without the Americans, NATO can't really arm Ukraine effectively, not at present anyway. The Europeans are planning to expand their indigenous defense industries. They're planning to become more self-sufficient, less dependent on the US. But all of this will take time that Ukraine does not have. There is no quick fix for Ukraine's problems and no shortcut to counter Russia's new missile. So by the looks of it, NATO can't do much except prepare bunkers. So, yeah, تهكل تبغى هريماتهم ودياتا. تزي تي زلوا عكايدا يوكرين ضد اللي حجزنا يسوارنا بيت اير ديفنس سيستم كتركب على تغنيا هناتو مرحت اوروبا نتنزلوا من نفسهم قبلونيم كاو طرفه دونالد ترامب ولا ونتو كيناتو تقبلون تزي بله ገንዘብ بفلو ينراشا كسدد يوكرين كسدد كم زي كونه ابز ነገር ርዱ ኣሎ ኣብ ለሊ ድማ ትኔቶን ኤውሮፓን ነቲ ኩነታት በዓሎም ክገብርዎ ግዜ ከድልዮም እዩ ስለዚ ኩሉ ካልኩሌሽን ሳብ ግምት ምእታው ኣብዚ ዋን እዚ ክገብርዎ ዝኽእሉ ጎዳጉድኻ ምኹዓት መህደሚኻ ምኹዓት ኣንበር ንራሻ ነቲ ዓውደ ኩናት ንምቕያር ክገብርዎ ዝኽእሉ ኣብ ሓፂር ግዜ ዝኾነ ነገር የብሎም ስለዚ ጀርመን መሪፃቶ ዘላ ንኩሉ ግምታት ምስእተው ጎዳጉድ እቲ ንዓና ንህዝብና ድዩ ንገለገለ ህዝቢ ከድሕን ዝኽእል ጎዳጉዲ ምድላው እታ ዝሓሸት ኣማራፂ እያ ንራሻ ካብኡ ዝሓሸ ግን ሰላም ምፅዋዕ እዩ ነይሩ የገርሙኸ ኮመን ሰንስ ገዲፎም ከ ሰላም ፀዊዕካ ነቲ ኩነታት ክትውድኦና ካልካ ንዑ ገዲፎም ጉድጓድ ምኹዓት ሓይሽ ኢሎም ኦኬ ለሲ እዚ መርሕነት ኤሊት ኣብ ኤውሮፓ ዘሎ ናይ ብሓቂ ዘገርም ኩነታት ኢና በፂና ዘለና ንመለስ እዚያ ንሸይ ክንሰምዓ ኣብዚ in Ukraine extremely closely, these masses of drones that they say are descending from all directions upon Kyiv. What more can you tell us? Aaron, the Pentagon tracks very closely what types of weapons Russia fires and the quantities of those. And those have been very great indeed. It's not just a drone attack on Kyiv and other places tonight. We saw a very similar large-scale drone attack last night with the devastating Iranian Shahed drones. Ukraine said yesterday they intercepted 50 out of 73. That's an impressive number, but we have seen repeatedly how much damage, devastation, and frankly, death 23 drones that get through Ukraine's defenses can cause. Now, Russia has kept this barrage up, partially because sometimes ዝብሉ ዘለው እቲ ብብዝሒ ድሮናትን ሚሳይላትን ንኬቭ ንትርሲ ከተማ ነቲ ካልእ ዩክሬን
كم حسوم تهرمو كم زل راشا زد ما بتدقاقا مزر رزر ليو حدا معالتي حدا جزيت رايكونا قطالي برتعزو قنا متكعتي فنيا كم زلا تي وتهدراو عقمنا راشا حجي زر رزر له ما تزبرت وتهدراو قص نايتو كوينات نتي يوكرين فتنات بزيهب تنفاس بزيهب يا تهرمو زلا ديستراكتيف نيتشر نايتو كوينات حجي زيادة زر رزر له سلمتاي كم بحدش ري اورجنايزد كوينت يوكرين زبال دقاقي فوق منقدي هبوم كم بحدش كي تغلو راشا بزقال تفي عبزن تريفن زلو معلتات سقوم توسيدوم نزي كوينات حنسا بنحوارون كودو ويم زفتنو زلو እዚ ድማ ብብዝሕ ድሮናቶም በጠቃቅማ ናይ ሚሳይላቶም ብካልእ ወታደራዊ ዓቅሚ ዝጥቀምሉ ዘለዉ ኣብ ልዕሊኡ ድማ ሰፊሕ ዝኾነ ወታደራዊ ምድላዋት ይገብሩ ከም ዘለዉ ካ ሰሚዕና ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ብሰላም ክውዳእ እንዴና ንደሊ እንተዘይኮነ ድማ ክውዳእ ኢና ንደሊ ኣነ በዛ ነፍሰይ እዚ ኩናት እዚ ክውዳእ ክኽእል ኣሎ ከይተወዳእዳ ሰብ ከይልክም ኢኻ ትፈሪ እምበር እዚ ኩናት እዚ እንተዘይ ተወዲኡ ሓደገኛነቱ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ካብ ሰዓት ናብ ሰዓት እናኸፍአ እዩ ዝመፅእ ዘሎ ስለዚ ብተደጋጋሚ እንታይ ኢና ክንብል ዘለና እቶም ጸሎት ክገብሩ ትኽእሉ ጸሎት የድልዩ ምክንያቱ እዚ ኩናት እዚ ብቐሊሉ ናብ ዝኸበደን ሓደገኛ ኩናትን ክቕየር ስለ ዝኽእል ድሮ ኮይኑ እውን ኣሎ ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድእ ክፍትን እየ ነዚ ሓሳብ ነዚ ሓበሬታናትና ላይ ግበርዎ ሼር ግበርዎ ገለ ሰብ ክጠቅም ክእል እዩ ክመሃሩ ዝኽእሉ እዮም እንተኢልኩም ኣመሓላልፍዎ ከም ወትሩ ድማ ምስ ኣገዳሲ ለበዋ ክገድፈኩም ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤውሮጳ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ናይ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምሕፅነኩም ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳ እምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት ኣብ ክሪፕቶ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦን ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊዝ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ ታንክ ዩ ቨሪ ማች